croeso mawr I chi gyd fel o'n i'n deud. Catherine Jones, dwi'n gyfarwyddwr ar Iaith, ganolfan cynllunio Iaith. A da ni fel cwmni yn cynnal digwyddiad pob blwyddyn ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol. A dyna'r bwriad heddiw ydy bod ni'n cynnal hwn yn fyw, a wedyn mi fydd y recordiad o'r digwyddiad yn cael ei ddarlledu fel rhan o ddigwyddiadau'r Eisteddfod Genedlaethol yr wythnos nesaf. Felly pwnc heddiw wrth gwrs ydy edrych ar y pwnc o ran Cenedl Noddfa a phrofiad ymgeiswyr lloches a ffoaduriaid yn dod yma I fyw yng Nghymru. A mae gennau nifer o bobl yma I gynnal y drafodaeth, a dwi am I bawb gyflwyno I hunain, felly mae gen I banel o 5. Felly dwi am adael I bawb cael cyfle jyst I ddeud helo bach sydyn yn ei tro. Felly efallai ar y sgrin I Aled, neu di gychwyn? Diolch yn fawr iawn. Aled Edward yn gyn-gadeirydd ar Cyngor Ffoaduriaid Cymru a hefyd elusen Displaced People in Action a Lludion ar Waith. Dwi dal yn gyfarwyddwr hefo nhw. Ac hefyd dod o gefndir o weithio am 10 mlynedd fo'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol. Ac falle ar gyfer y sgwrs bore yma yn allweddol, dwi'n credu mai fi gafodd y syniad gwreiddiol I gael Cymru fod yn genedl Noddfa ac I ysgogi yr eglwysi I hyrwyddo hynny drwy fforwm y Rhyngffydd Cymru ac dyna'n swyddi fel prif weithredwr cytun. Diolch yn fawr iawn, Aled. Rwan beth am Gwenan? Nid I ddeud rwaid beth? Bore da, so bycher. Croeso. So dwi'n darlithio yn adran Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Ond dwi'n, o ran fy ymchwil, dwi'n arbenigo ar fewnfudo ryngwladol, materion o ddinasyddiaeth, amoddiwylliannedd ac hefyd yr iaith Gymraeg. A fi sydd wedi creu fideo. Dyn ni'n mynd I wylio heddiw a na I ddweud mwy am hynny yn y man. Wych. Diolch. Joseph, ti eisiau deud helo? Da ni'n mynd clywed ti, Joseph. Sorry. Bore da bawb. Joseph ydw I, ffoadur ydw I, yn wreiddiol o arfordir Ifori yn Gorllewin Affrica. Cyrraeddais I Gymru 2018. Dwi wedi bod yn brysur yn dysgu'r iaith Gymraeg ac wedyn dwi wedi ymuno ar Chymdeithas yr Iaith. Felly dwi'n aelod Cymdeithas yr Iaith ydw I. Ac yn y cyfamser, dechreuais I dysgu Gymraeg, astudio gyda Phrifysgol Abertawe. Dwi'n gwneud ymchwil, meistr ymchwil ar gyfer ieithoedd Celtaidd. Ac mae Gwenan yn cefnogi fi yn fawr iawn. Dyma ni. Diolch yn fawr iawn, Joseph. Wedyn Siara, wyt ti eisiau deud helo wrth bawb, Siara? Hello, can you hear me? Yes. Yeah. My name is Shara Tashi. I'm a translator and writer, originally from Iran. And I've been in the UK for about 10 years, but I had my high school and university in Germany, and I came to Wales about 2.5 years ago. And I'm still a beginner learning Welsh. And I'm based in Aberystwyth. And I'm here to speak about my experience with the refugee situation in England, because I volunteered for the Red Cross for a while back in 2015. Diolch yn fawr, Siara. Yr ola o'r panelwyr yw Sioned. Ti eisiau dweud rhywbeth, Sioned?
Helo, bore da. Sioned Williams o'i fi, a mae gen I gysylltiad fel Joseph a Gwenan gyda Phrifysgol Abertawe, achos cyn cael fy ethol yn etholiadau'r Senedd ym mis Mai fel aelod Plaid Cymru dros ranbarth Gorllewin De Cymru. Ro'n i'n cydweithio gyda Gwenan ym Mhrifysgol Abertawe. Felly braf gwybod bod y gwaith da yn mynd ymlaen, ond dwi hefyd, fel ni'n gweud, newydd fy ethol a fi yw llyfarydd Plaid Cymru ar gyfiawnder cymdeithasol a chydraddoldebau. Ac felly mae materion yn ymwneud gyda cydraddoldebau o bob math, ond wrth gwrs yn yr achos yma o ran ffoaduriaid a ceiswyr lloches a'r midwyr, mae hynny yn fy mhortffolio i. Felly dwi'n brysur ddysgu ynglyn â'r materion sydd yn effeithio ar fywydau y bobl yma. Dyn ni eisiau croesawu i'n gwlad, ac dwi'n awyddus iawn i wneud popeth yn gallu bwyso ar y Llywodraeth i wireddu'r deheuad yma, deheuad arbennig yma o greu cenedl Noddfa, a bod hynny'n reality i fywyd bob dydd pobl yng Nghymru. Diolch yn fawr i chi gyd. Felly dacwn panelwyr. Wedyn ni lliwio drafodaeth ar ôl i ni gael gwylio ffilm ydy Siôn Meredith. So mi geith Siôn ddeud helo hefyd. Helo, bore da bawb. Felly, Siôn Meredith, dwi'n bennaeth dysgu Cymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Felly'n darparu cyrsiau yng Ngheredigion a Phywys a Sir Gâr. Dwi hefyd yn un o ymddiriedolwyr elusen o'r enw AR-LEIN yn Aberystwyth, sydd yn cefnogi ffoaduriaid, ac dyn ni wedi helpu 2 deulu o ffoaduriaid y Syria i ymsefydlu yma trwy'r cynllun nawdd cymunedol, nawdd bro. Dwi hefyd cyn gweithio i'r Brifysgol wedi gweithio i elusen rhyngwladol Tir Fund yn gwneud gwaith dyngarol rhyngwladol hefyd. Felly dyna'n mhrofiad i. Gwych iawn, diolch Siôn. Felly mi fydd 'na gyfle i chithau hefyd anfon unrhyw gwestiynau neu unrhyw sylwadau. Os newch chi ddefnyddio'r cyfleuster Q&A, dwi'n siŵr bod lot o'n chi'n gyfarwydd iawn â hynna erbyn hyn. Felly os newch chi anfon unrhyw gwestiynau neu unrhyw sylwadau, yna fydd Siôn yn cadw golwg ar heina hefyd wrth liwio'r drafodaeth. Oedden ni am dechrau rwan hefo ffilm gan Gwenan, a dwi am drosglwyddo i ti Gwenan gael deud gair bach ynglyn â'r ffilm. Iawn, diolch yn fawr. Felly, nes i greu ffilm jyst allan o deheuad i ddiweddaru fy ymchwil, creu rhywbeth bach yn wahanol i be wedi wneud o blaen. Hefyd, gan ystyried bod lot o pethau wedi newid yn sgil y pandemig, a eisiau ffindio mas sut mae profiadau hyn wedi bod i ffoaduriaid. Y peth arall hefyd oedd sylweddoli mwy bod yna gwahaniaethau o ran polisïau, strategaethau ac ymagweddau Cymru, Llywodraeth Cymru a Prydain a Llywodraeth Prydain tuag at croesawu mewn budwyr, ac o'n i eisiau darganfod i ba raddau mae hyn yn effeithio ar fywydau mewn budwyr a phywoduriaid yn benodol. Felly, na i chwarae fideo nawr, jyst i ddweud wrthych chi, mae'n 10 munud o hyd. Mae rhai o'r unigolion yn siarad yn ei mam iaith, felly bydd angen dibynnu ar yr is-deitle, sydd hefyd ddim yn hollol broffesiynol. Felly, maddeuwch i fi os nad yw popeth gwbl yn ei le, ond gobeithio fyddwch chi'n gallu cael rhywfaint o fydd allan o'r fideo. Felly, na i rannu'r sgrin nawr gyda chi ac chwarae nawr. رانندگی کار بسیار سختی. 40 سالم بوده اومدم اینجا. الان حس 17-18 سالگی دارم میکنم و حس میکنم چقدر عقب اومدم و خیلی کارهای راحتی رو که قبلا میتونستی انجام بدی الان برات سخت و دشوار. When I came over here, I didn't want people to look at me as a useless person. It's like a newborn baby without 34 year experience of living. وقتی که وارد فرودگاه هیترو شدم ساعت‌ها مصاحبه با من کردن. من خسته بودم، توی راهی که پر از استرس
اومده بودم به اختیار خودم نبوده، اصلا نمیدونستم به جای امنی میرسم، حالا چه اتفاقی توی این مسیر برای من میفته. To be honest, I have no clue where I'm going and where I'm staying. But that time, you cannot imagine that I just speak some English. So for me, it's like really have no plan and really doesn't know didn't know where I'm going to be. Roedd swyddfa gartref wedi gwrthod ac roedd rhaid i fi fynd i'r llys ac pan o'n i'n aros am y diwrnod ac gwllais fy mam ac roedd rhywbeth arall yn anodd iawn. Ro'n i'n meddwl, ro'n i'n colli fy mhlant yn fawr achos ro'n nhw'n byw yn arfordir Ifori ac ro'n i'n poeni oherwydd y sefyllfa yn arfordir Ifori. اوایل که اومدم خب شاید به خاطر بحث مهاجرت هم بود، هیچ حس تعلق خاطری من نداشتم به کل بریتانیا و الان خصوص ولز، چون بالاخره تجربیات اولیه‌ام خیلی بد بود، تنها بودم، استرس داشتم، نمیدونستم زندگیم چی میشه. They sent me to the house in Cardiff. That time I was already having my baby and I am having 8-month pregnancy. So I ring 999. I be told off by midwife in hospital because they said giving baby cannot call 999. So I'm feeling sorry because I don't know where is hospital and the number of taxi, so I didn't prepare anything because I just moved on the day. Everything is new to you, so who should help you? I'm good at IT. I know how to do some researches. I know how to find these things out, but lots of immigrants doesn't know these things, doesn't know how to find out how should I live here, how should I what is my rights here. What rights do I have? When we are looking for something about the government or we want to do something with the website of .gov.uk, it's just like, where do you live? I live in Wales, that's it. Okay, that's a Welsh language and that's the English language, that's it. There isn't any different rules of it. You can't find something special. Okay, you live in Wales, okay, you can do this, you can do that. No, nothing. خیلی فرق داره از نظر فرهنگی. به نظر من ولزیا با انگلندیا و اسکاتلندیا فرق داره. Wel, yn ystod y cyfnod clw, yn ystod y pandemig, mae wedi bod yn anodd i fi, achos roedd rhaid i fi aros gartre ar ben fy hun. Ro'n i'n trio cadw yn brysur gyda pethau yn gradd gyda Cymraeg ac roedd rhaid i fi just dysgu ar ben fy hun. اولین مشکلی که داشتم زبان یاد گرفتن بود که باید زودتر ایمپرووش میکردم و یاد بگیرم اول از همه حرف بزنم و ارتباط برقرار کنم. چالش این که بخوام با مردم، با فرهنگ این مردم زندگی توی کلاً پروسه کالج اینجا احساس میکنم زیاد نمیشه پیشرفت کرد، یعنی خیلی پیشرفتش آروم آرومه و این کووید شاید خیلی بدتر کرد. راهنمایی‌های درستی از طرف همزبانهای خودم نمیشه، چون تومور مغزی داشتم و یه مقدار از لحاظ بدنی مشکل دارم. این باعث شد که اعتماد به نفسم پایین بیاد و از دست بدم. زبان بلد نیستم، نمیتونم ارتباط برقرار کنم و به عنوان یه بیگانه شناخته میشم. I got a lot of knowledge from other people,
but persons, it's not from an organization who will help us. It was people who helped us. There was a Welsh course about Welsh language as well, and they really liked us. It's not like because of their job, no. They liked us from their heart. It's not like they're acting. No, they really did. بعض اوقات فکر میکنم میگم نمایشیه، جزو فرهنگشونه، واقعا مهربونن، ذهنمو درگیر میکنه که کدومشونه. It's like if somebody say, you are Chinese, F words come spreading something like that, get out from our country or something like that. It still happened. But sometimes I'm feeling it's not fair for my kids, because probably I can say, I can just ignore it and maybe just see her and keep a distance. But for kids still remember. به کسایی که نباید پناه ببری نزدیک بشی، به خاطر تنهایی مجبور میشی نزدیک بشی و آسیب میبینی. اون 100% اون حسی که توی کشورم با مردم کشورم داشتم اینجا نداشتم و فکرم نکنم اون حس رو بتونم پیدا بکنم. تلاش میکنم که بیشتر جزء جامعه بشم، جزء مردم بشم. حتی حالا امروز گواهینامه میگرفتم، گواهینامه قبول شدم. این حس خیلی خوبیه. Dwi'n teimlo fy mod i'n cyfrannu at y bywyd cymdeithasol, achos fel aelod cymdeithas yr iaith sy'n helpu gyda'r iaith, ac dwi wedi cael llais mawr, achos mae pobl yn gwerthfawrogi beth dwi wedi gwneud gyda'r iaith, beth dwi'n gwneud ar gyfer y iaith. When I hear that somewhere I can learn English or Welsh for free, like a Red Cross, I go straight away to ask if any opportunity or any space for me, or if I have right to study there. If I can speak more language or different language, it's getting more opportunity, jobs. Yes, I appreciate I having opportunity to learn Welsh because it's just like giving me more skill, like learning new skill. If I want to say something which pushes me to living Cardiff, there is just one thing which can push me, that it is the highest salaries, of course, are much more than here. شاید تا قبل از اون من خیلی به مهاجرت یا موو کردن از کاردیف شاید به یه شهر دیگه خیلی فکر می‌کردم. احساس می‌کنم اینا همه از همون حسی که یواش یواش توی من به وجود اومده، همون حس تعلق خاطره. تا قبلش نبود، نه اصلا، ولی الان چرا؟ من احساس تعلق خاطر هم به کاردیف دارم، هم به ولز دارم. Diolch yn fawr am y ffilm, diolch i Gwennan am baratoi'r ffilm yna. Felly, da ni wedi gweld hanesion go iawn gan bobl sydd wedi symud yma a gwneud eu cartref yng Nghymru. Felly, ga i ddechrau trwy ofyn i bob un o'r panel yn ei dro i roi chydig o sylwadau cryno i'r hyn sydd wedi cael ei ddangos ar y ffilm. Ac yn y cyfamser, ga i ofyn i chi sydd yn dilyn y webinar, mae croeso i chi godi cwestiynau hefyd. Gallwch chi defnyddiwch y Q&A, y bottom Q&A ar waelod y sgrin, os gwelwch yn dda, ac fe na i geisio cyflwyno gymaint o gwestiynau y gallai i'r panel yn yr hanner awr nesaf.
Felly, gai droi i ddechrau at Gwennan, fel yr un oedd wedi paratoi'r ffilm. Fel y person sydd wedi paratoi y ffilm, fi ddim yn siŵr i ba raddau dwi wedi cael amser i gymryd popeth i mewn, ond hefyd mae gyda fi persbectif ehangach achos wrth gwrs dim ond clipiau bach dwi wedi gallu rhoi tuag at ei gilydd. Wel, falle gallwn ni ddweud rhywbeth am y broses o greu ffilm gyntaf. Hynny yw, dwi yn myfyrio ar fy rôl i fel ymchwilydd ac yn ymwybodol wrth gofyn i fewnfudwyr greu cyfweliad. So mae hynny wedi codi rai heriau ac o'n i'n ymwybodol wrth siarad â nhw bod y syniad o gyfweliad yn rhywbeth oedd yn bryderus ac yn nhw'n cysylltu cyfweliad gyda lot o profiadau nhw gyda'r swyddfa gartref. A felly oedd eisiau meithrin ffydd a ymddiried rhwng ein gilydd yn gyntaf. Ond o'n i'n ymwybodol hefyd bod fi eisiau pobl i fod yn onest ac mae hynny yn anodd. Mae yna rhyw tueddiad i bobl eisiau dweud pethau sy'n gadarnhaol achos bod nhw'n meddwl bod nhw'n dweud y peth iawn. Serch hynny, dwi'n gobeithio bod y fideo wedi cyfleu pethau sydd yn effeithio ar eu bywydau nhw yn wirioneddol. Ac i fi, wel, fel wedais i, dwi'n awyddus iawn i Gymru gwireddu yr ymgais o fod yn genedl Noddfa, a mi'n siŵr bydd eraill yn gallu dweud mwy am hynny. A dwi wedi falle i pa raddau, mae hynny'n gallu bod yn bosibl yn ei cysyniad ehangach gan bod cymaint o rwystredigaethau ar eu bydau nhw oherwydd o swyddfa gartref. Serch hynny, dwi yn teimlo mwy bod yna pethau dyn ni'n gallu wneud ar lefel bobl, a fi'n credu dyna un o'r negeseuon yw bod pobl, unigolion, yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Ydyn ni fel unigolion yn gallu estyn mas a gwneud gwahaniaeth am hynny mewn ffordd yn fwy bwerus o bosib neu unrhyw beth arall. So dyna gyd wedai am y tro. Diolch yn fawr, Gwennan. Os gai droi at siarad fel un sydd wedi symud i fewn i Gymru hefyd, a persbectif o'r tu allan, beth oeddech chi'n gwneud o'r ffilm siarad ar hanes y bobl? Can you hear me? Yes. Yeah, I realized that I can relate to everything that these people say. So I was 13 when I became a refugee in Germany. We just couldn't go back, so I didn't have this horrible experience that they have when they arrive. But I know that from my experience at the Red Cross, and I see that people come and feel useless, their lack of confidence, and now after my life is managed, but I can always remember this feeling of displacement. So for 42 years, I am always aware that I'm a stranger, but I know I will always be a stranger. But people who arrive, they don't know that. When you accept yourself as a stranger, then you find ways to belong to yourself rather than looking for a sense of belonging to the place you are, because it can be, it can be everywhere. There are problems. But I think that certain things could be prevented from the beginning if these people had mental health support. That's what I think, because not even British people have mental health support. And something I would like to say is that when I was still living in England, I went to the Freedom from Torture, which is a charity that provides medical and mental support for refugees, torture survivors. But I think, they treat them quite differently. But that, Wales, I don't know if they have a branch in Wales, but these people, the trauma of fleeing and arriving somewhere and then being confronted with the unhuman
practices of authorities. I think that could be avoided. It's not necessary because these people are useful, and it just delays everything. So very obvious things I feel when I listen to these people. It could all be avoided. Diolch yn fawr, Siara. Ac yn sicr o'n mhrofiad I o weithio gyda ffoaduriaid yn Aberystwyth, mae rhywun yn gweld bod pobl yn cyrraedd yma yn aml iawn yn dioddef o PTSD, a dydy'r gefnogaeth iechyd meddwl yn aml ddim ar gael. Yn wir, fel o'ch chi'n dweud, Siara, mae'r gefnogaeth yn bryn I bawb yng Nghymru hefyd. Mae yna le mawr I ni wella yn fanna. Joseph, roedd Siara yn sôn yn fanna am yr ymdeimlad o berthyn yng Nghymru. Cyn I ti ateb, Joseph, cofiad dadfiwtio dy feic. Joseph, wyt ti'n amlwg wedi cael rhywfaint ymdeimlad o berthyn drwy ddysgu Cymraeg, dod yn aelod o Gymdeithas yr Iaith? Sut mae'r daith yna wedi bod? Joseph, unmute. Wel, mae'r daith ar gyfer dysgu Cymraeg, mae wedi mynd yn wych, achos dwi wedi bod yn lwcus, just yn lwcus. Es I Oasis, diwrnod nesaf, pan cyrraedd I yma, Gymru, es I diwrnod nesaf, es I Oasis, I holi am gyfle dysgu Cymraeg. Gwrddais I dyn, niwtor cynta, o'r nhw Mas Pride, dyn o Loegr, sydd wedi dysgu Cymraeg. Wel, mae wedi helpu fi am 3 mis, ac wedyn mae rhaglen Cymraeg I oedolion wedi rhoi cyfle I fi cario ymlaen gyda dysgu Cymraeg am Prifysgol Gaerdydd. Felly gwneud I lefel mynediad, sylfaen, canolradd ac uwch am ddim. A thrwy ddysgu Cymraeg, wyt ti'n teimlo dy fod ti wedyn yn perthyn I gymuned, neu perthyn I genedl, perthyn I grŵp o bobl? Mewn ffordd fydde ddim yn bosib falle, tyse ti ddim wedi mynd ar y daith yma I ddysgu'r iaith. Yn enwedig, mae dysgu Cymraeg, mae siarad Cymraeg ac mae cymryd rhan mewn gweithgareddau gyda siaradwyr Cymraeg yn rhoi teimlad hwn I fi. Ond yn enwedig, mae dwi'n cael y teimlad hwn o'r gweithgareddau gyda Chymdeithas yr Iaith. Just helpu gyda'r achos Cymdeithas yr Iaith wedi rhoi, mae helpu gyda'r achos wedi rhoi y teimlad. Achos dwi'n teimlo yn ystod protestiau ac gweithgareddau gwahanol. Dwi'n teimlo fy mod yn defnyddiol ac dwi'n cyfrannu. Dyna sut dwi'n cael teimlad o berthyn. Diolch fawr, Joseph. Ac os gai droi at Aled nesaf, Joseph yn sôn yn fan am fod yn rhan o'r gymdeithas sifig a'r broses ddemocrataidd yng Nghymru. Sut mae pethau'n wahanol yng Nghymru, Aled? Falle I rannau eraill o Brydain? Wel, maen nhw'n wahanol iawn, a fyddwn ni'n dweud bod hwnna'n dod o'r cyd-ymwneud a ddygodd datganoli fod yn 97 mewn embrio adag ono. Ond ers hynny, da ni wedi ffurfio y fforwm cymunedau ffydd, enghraifft, fforwm Hil, ac fe wnaethon ni benderfyniad yn gynnar yn 2001, bydd rhaid na chi'n cofio, lle gosodwyd cyswllt lloches yng Ngharchar Caerdydd. Ac adag ono dwi'n credu o ddifri dath yna protestiadau a oedd yn arwyddo I ni, mae'n debyg, bod yna ffordd wahanol Gymreig o'i wneud o.
Ac mi ar i cynulliad fel oedd o agonu, benderfynu bod nhw'n wedi bwyso a ryddhau ceiswyr lloches yng Nghaerdydd. Ac ers hynny wrth gwrs, mae yna werthoedd sydd yn cyfansoddiad ni, da ni falle ddim wedi anghofio. Hynny yw bod ni yn gydradd, da ni'n rhwym i gadw hawliau dynol, a mae'r gwerthoedd hynny o ran gymdeithas ddinesig wedi tyfu. A dwi wedi weld o mewn ffordd gwbl aruthrol mewn polisi enghraifft o gymharu adroddiad siwl o ddiweddar yma oddi fewn i hiliaeth sefydliadol ym Mhrydain, adroddiad gwael iawn os gael ddweud, ac mi ar i Cymru ymateb fel gymdeithas ddinesig i'r traddodiad yna ac i'r adroddiad yna ac i wneud o ar y cyd mewn ffordd eithriadol effeithiol a gyflym. A mae hwnna, mi dybiwn ni, yn arwydd trwy adroddiad Emmanuel Agbona o naws gwahanol yng Nghymru. A beth sy'n allweddol swn i'n dweud y fanno, Siôn, ydy, os o'ch chi fewn i'r bobl oedd yn lliwio'r ymateb diweddar yna, mi oedd nifer ohonyn nhw yn ffoaduriaid. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, mae gennym ni lu o bolisia sydd yn unigryw i Gymru, y ffordd ei meddygon sydd yn ffoaduriaid enghraifft, darparu adnoddau iechyd hyd yr eithaf. A mae'r polisi yma erbyn hyn yn unigryw Gymraeg, ac mae y swyddfa gartra yn sylwi bod nhw wahanol. Diolch fawr, Aled. Ac os gael droi yn ôl at Sioned, oedden ni'n gweld yn y ffilm bod y reality falle chydig bach yn wahanol i ddelfryd Cenedl Noddfa? Ie, yn sicr, dwi'n llefarydd ac yn amlwg yn pwyso ar y rhai sydd yn y llywodraeth sydd ar deheuad yma, sydd ar deheuad gwych yma o eisiau creu Cenedl Noddfa. Ond yr hyn sy'n taro fi yw mae yna lot o bolisïau yn ei lle a diolch ein bod ni yn medru gwahaniaethu fel rhyw fath o, fel uned ddatganoledig, ond eto ddim yn ddigon cryf, ddim ar pwerau sydd wedi datganoli all wneud mwy o wahaniaeth, a dwi'n meddwl yn pigo lan falle rhai o'r agweddau o'r ffilm, mae fe jyst yn hollol drawiadol ac hefyd yn elfennol iawn yn diwe bod reality pobl, bod nhw ddim yn canfod y deheuad yna yn eu profiadau bob dydd, bob tro. A'r hyn sydd wedi taro fi fwyaf, dwi'n newydd i wleidyddiaeth ffurfiol felly, wleidyddiaeth etholedig. A'r hyn sy'n taro fi bob tro o bod yna elfen o hap a damwain. Mae e'n dibynnu, mae profiadau pobl a'r croeso maen nhw'n cael, y gefnogaeth maen nhw'n cael, yn dibynnu yn ormodol fydden ni'n gweud. Bo hynny yn beth braf, yr hyn oedd Gwenan yn sôn amdano fe, bod yn wych bod ni fel unigolion a chymunedau unigol yn medru estyn allan a gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl. Yr hyn sy'n poeni fi fel gwleidydd yw bod yna ormod o hap a damwain yn hynny, bod yna fylchau, a dwi'n meddwl bod Covid yn enwedig wedi datgelu hyn ym mhob mathau o feisydd, ond hefyd yn y maes polisi hwn. Bod yna angen mwy o drefniant, fydden ni'n gweud, mwy o, mae'n ni siarad am fynediad at gwasanaethau iechyd ag yn y blaen, mae yna angen fwy o hyfforddiant, falle mwy o ymwybyddiaeth i sicrhau nad yw'r bylchau yna yn bodoli, achos mae'n amlwg i bod nhw. A dwi'n meddwl bod y ffilm wedi mynegu hynny mewn ffordd bwerus iawn. Diolch yn fawr, Siona. Diolch i chi sydd wedi dechrau codi cwestiynau yn y Q&A. Felly, ys gai godi'r cwestiwn cyntaf gan Beth Thomas yn dweud bod Prifysgol Caerdydd ac AmGen Werin Cymru yn cydweithio ar brosiect hanes llafar yr enw Ffoaduriaid Cymru yn cymaru profiadau ffoaduriaid diweddar o Syria a ffoaduriaid Tamil o Sri Lanka sydd wedi bod yma ers tro. Mae'r ymchwil yn codi'r un cwestiynau problemau a ffilm Gwenan. Felly'r cwestiwn gan Beth ydy sut mae gweithio gyda'n gilydd i sicrhau bod Cymru'n dod yn genedl Noddfa. A falle os gai droi eto at Aled i ddechrau, achos dwi'n gwybod bod gen ti Aled dipyn o brofiad o ddod a phobl o wahanol gefndiroedd at ei gilydd i gydweithio. Sut ydyn ni yn gwella eto ar gydweithio efo'n gilydd i greu Cenedl Noddfa?
Diolch am y cwestiwn, ac oedd ymateb Sioned yn arbennig o dda. Os da ni'n gweld bod yr her yno, Sion, da ni'n gwybod bod yr anawstera yn rhai enfawr. A mae'r hinsawdd wedi newid dros 20 mlynedd yma o ymdrin a ffoaduriaid sy'n dod yma. Wrth gwrs mae ffyrdd maen nhw'n dod yma hefyd y wahanol. Rhai fel ceiswyr lloches yn dod yma ar hap, ac eraill yn cael eu trosglwyddo yma o lefydd fel Afghanistan yn ffurfiol fel ffoaduriaid. Ac da ni'n gorfod bod yn ysgafn yn traed i ymateb i hynny, os ga i ddweud, yn herma darparu ar gwahanol fatha o amgylchiadau. Ond i mi, yr un peth allweddol dwi'n meddwl sy'n mynd i wneud y newid ydy y cyd-ymwneud dinesig yma mewn partneriaeth rhwng Cymdeithas Dinesig Gymraeg a Llywodraeth Cymru. Ac nid yn unig Llywodraeth Cymru, ond hefyd swn i'n dweud y Senedd. Mae'n rhaid i ni gofio bod argymhellion Cenedl Noddfa wedi cael eu dadansoddi drwy bwyllgora y Senedd, a bod yna nifer o argymhellion wedi dŵad ynglyn â hynny sydd wedi bod yn eithriadol o effeithiol. Ac yr ateb syml dwi'n credu, Sion, ydy dweud, ylwch da ni fel Cymru yn arbennig o dda ar wneud hyn. Da ni'n gwneud partneriaeth dinesig mewn ffordd sydd erbyn hyn yn gwbl unigryw o fewn i'r Deyrnas Gyfunol. A mae rhaid i ni ddweud hynny, mae rhaid i ni gredu hynny, a mae rhaid i ni adeiladu ar hynny. A dwi'n credu bod yr arwyddion i gyd yno bod ni yn gwneud hynny, ond yr argian, so mae'r her yn enfawr. Gwenan, wyt ti wedi cael y profiad o ymwneud â gwahanol gymunedau o ffoaduriaid a phrosiectau ymchwil. Be ydy'r cyfleoedd ar gyfer cydweithio? Wel, ie, mae'n gwestiwn mawr. Dwi'n cytuno gyda beth ddywedodd Sioned, mae lot o bethau yn digwydd, ond maen nhw mewn pacedi bach fan hyn fan draw. Ac, ie, fel oedd Joseph yn sôn, mi oedd e'n lwcus. Oedd e digwydd fod wedi mynd i ganolfan Oasis yng Nghaerdydd, ac iddo fe, roedd y Gymraeg yn apelio ato fe, a mae wedi agor drysau cymaint o gyfleoedd swyddi. A mae hynny'n arbennig. Hoffwn ni weld bod hynny'n bosibl i mwy na rai ffoaduriaid fan hyn fan draw yn dibynnu ar le ydych chi. Felly mae yn dibynnu ar yr amser ble ydych chi yn byw. Felly dwi'n awyddus iawn i ehangu y cydweithio yma. Wrth gwrs dwi'n edrych yn benodol ar y faes iaith, a dwi yn meddwl, gweithio beth mae pobl yn fy ymchwili o ran swyddogion, Llywodraeth Cymru yn flaenorol, pobl gweithio yn y cyngor, yn tueddiad i'w meddwl taw dyma yr iaith Saesneg sy'n mynd i fod yn werthfawr i fywydau ffoaduriaid. Mae ymchwili mewn ffordd yn herio hynny, a dwi yn meddwl bod y Gymraeg yn gallu gweithio'n wahanol iawn i'r Saesneg. Dwi wedi clywed eraill yn dweud bod yna deimlad gyda'r Saesneg, mae yna bwysau arnyn nhw oherwydd dinasyddiaeth neu pasio profion, a mae yna rhyw tyndra bron a brod, tra bod y Gymraeg, dysgu Cymraeg, yn mewn ffordd yn cynnig rhywbeth arall, a dwi wedi ffindio bod e'n ffordd o rannu ieithoedd gwahanol a phrofiadau amrywiol mewn ffordd sydd yn llawer fwy cynhwysol. Wrth gwrs, ddim yn meddwl bod ddim yn bosibl i ddysgu Saesneg fel hynny, ond y tueddiad wrth gwrs, mae hynny'n deillio o'r ideoleg Llywodraeth Prydeinig yw bod un iaith a mae rhaid i nhw ddysgu, a mewn ffordd anghofio pwy ydyn nhw gallwch chi ddweud. So fi yn meddwl bod yna gyfle i ehangu y syniad hyn, dim dysgu Cymraeg mwyn, chymod, wel, just dysgu'r iaith fel Saesneg, ond i bawb cynyddu eu cyddealltwriaeth, a hynny wrth gwrs yn cynnwys gymuned croeso, a fi'n credu byddai partneriaethau, mwy o partneriaethau rhwng y gymuned groeso ni Cymru a phawb a ffoaduriaid mewn bydwyr o bob fath yn ffordd bwerus iawn o wneud hyn yn y dyfodol. Ac wyt ti, Gwenan, yn sôn am ddysgu Cymraeg, a hoffwn ni dynnu Joseph a Siara i fewn yn arbennig. Joseph fel un sydd wedi dysgu Cymraeg, a dwi'n deall, Joseph, fod ti'n mynd i fod yn diwtor Cymraeg hefyd dros y flwyddyn nesaf, a Siara yn un sydd wedi cychwyn ar y daith
o ddysgu Cymraeg. Felly, ydy'r her o ddysgu Cymraeg yn wahanol i rywun sydd yn cyrraedd yma falle o'r tu allan i Brydain? Ydy'r her yn wahanol nag i rywun falle sydd wedi magu ym Mhrydain? A beth ydy'r rhwystrau ydych chi wedi gorfod goresgyn mwyn dysgu neu mwyn dechrau dysgu? Ys gael holi ti Joseph i ddechrau. Joseph yn mute. Wel, yn gyffredinol, dwi'n credu bod y cymuned siaradwyr Cymraeg yn helpu yn fawr. Mae cyfle gwrdd â bobl i ymarfer siarad. Mae'n helpu llawer. Wel, efallai, beth dyn ni'n clywed o ran Cymraeg, mae bobl yn meddwl bod iaith anodd iawn, rhy anodd i ddysgu, ac mae bobl yn dweud. Felly dyna'r her, dwi'n credu, dyna'r prif her, just meddwl allan y bocs, trio, ar wahan y her hwn, dwi'n credu bod mae'n oce, achos dyw Cymraeg ddim yn rhy anodd. Dwi'n credu bod, mae'n oce. Just beth mae bobl yn meddwl, Siara, rwy ti wedi cael y profiad o fyw yn Lloegr cyn dod i Gymru hefyd. Yn amlwg wedi gweld Cymru fel gwlad ddwyieithog, ond pam dysgu Cymraeg? Beth oedd yr ysgogiad i ti? Well, that's very romantic. I just was on holiday and I fell in love with the country, and I made friends in Aberystwyth who were interested in my heritage. I mean, I came as an EU foreigner, as a German citizen. So, But I was when I first arrived as the train reached Wales, I realized from the way people are that I am in a different world, and so for me it was a romantic experience. And I do speak. I'm actually talented in languages, but Welsh, the only barrier has been time. I have had private lessons, so that's not, that's fantastic. And so I really got directly into the Welsh culture with Welsh people, and they accepted me as who I am, and that's something I have not experienced anywhere apart from Iran. Nowhere in the world I have been, and for me it is a real sanctuary. It is unique in the world, I think, but you cannot say when you haven't seen it. But for me it is, for me, I do not want to go to Machu Picchu when I go on a Welsh mountain. I do not want to go to another place. And to learn the language is a strong desire in me, because I want to understand all the place names, and for my writing it's inspiring. I'm a poet, and I can relate to the nature, and language is part of the nature. And because it is so old, and because we are a small country, and I do. Diolch, Siara. Ac mae Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol wedi symud yn weddol bell i gefnogi ac i annog ffoaduriaid a cheiswyr lloches i ddysgu Cymraeg. Mae cyrsiau Cymraeg bellach am ddim i geiswyr lloches. Mae cyrsiau blasu am ddim ar gael i bawb hefyd, gan gynnwys ffoaduriaid. A mae'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol hefyd wedi sefydlu, wedi llunio cwrs blasu i bobl o'r tu allan i Gymru ar yn y croeso i bawb, sydd yn gwrs i bobl o gefndiroedd amrywiol.
ac mi fydd y ganolfan yn gweithio gyda addysg oedolion Cymru i gyflwyno'r cwrs yma ochr yn ochr ag isol. Felly mae yna lawer o waith i wneud, a gobeithio nawr bod ni'n dechrau dod allan o gyfnod Covid, y bydd modd datblygu mwy ar y gwaith yna. Joseph, dwi'n meddwl bod ti wedi bod ar dy law i fyny i ddweud mwy? Ro'n i'n meddwl, siarad am y cwestiwn yma, am y materion ariannol, ond ti wedi just codi, just rhoi ateb, dwi'n credu, achos roedd y her ar wahan i'r beth pobl yn meddwl, roedd her ar gyfer arian, roedd cwrs blasu am ddim yn oesus, ond o ran y cwrs am prifysgol, y cwrs dwys, wel, dwi wedi cael cyfle i ddysgu am ddim, ond roedd doedd Gymraeg i oedolion ddim yn rhoi yr un cyfle i bawb, ac nawr dwi'n credu bod mwy o gyfleoedd i dysgu Gymraeg sydd ar gael i ffoaduriaid a cheiswyr lloches. Dwi'n cofio gyda Cymdeithas yr Iaith, dyn ni wedi gyrraedd partneriaeth gyda sefydliadau gwahanol, Croes Goch, oesus, addysg oedolion i darparu cyrsiau Cymraeg am ddim i ffoaduriaid. Ac dwi'n gweld bod mwy gyfleoedd iddyn nhw dysgu Cymraeg. Dyna her, ac dwi'n credu bod bobl yn dechrau ffeindio datrysiad. Diolch, Joseph. Mae'n un cwestiwn arall, mae gennym ni chydig o funud ei fyny. Mae'n gwestiwn arall wedi codi o'r gynulleidfa gan Rhodri Francis, oedd yn gwrando ar raglen Jason Mohammed ar Radio Wales rai dyddiau yn ôl, oedd yn trafod ffoaduriaid, a rhai pobl yn ffonio fewn, oedd yn dangos daliadau ag ogweddau hiliol wedi chyncu propaganda gan bobl fel Farage a Sianeli fel GB News. Be gallwn ni wneud i stopio hyn? Be allwn ni wneud i stopio bwydo'r rhagfarnau hiliol yma? Os ga i droi falle eto at Sioned. Wel, dwi'n meddwl bod yn hanfodol bwysig mae fe'n rhywbeth mae Clymbaid Ffoaduriaid Cymru wedi bod yn galw amdano fe yw ymgyrch gyfathrebu. Gadarnhaol, fel bod ni ddim wastad yn ffindio ein hunain yn y sefyllfa lle dyn ni'n gorfod, fel mae diolch byth, mae nifer o bobl wedi bod yn gwneud dros y bedair awr ar hugain ddiwetha mewn ymateb i'r hyn ddigwyddodd gyda'r AR-LEIN yr wythnos yma. Ond yn hytrach na ffindio'n hunain yn amddiffyn y safbwynt yna drwy'r amser, be fydden ni'n hoffi gweld, a dwi'n gwybod yna be fydde'r Clymbaid Ffoaduriaid Cymru yn hoffi weld, yw ymgyrch mwy proactif, rhywbeth sy'n dangos fel i ni wedi clywed tystiolaeth Siara a Joseph heddiw o'r ochr gadarnhaol, yr hyn mae pobl yn gallu cyfrannu i'n cymdeithas ni. Dyw e ddim yn groeso jyst mwyn croeso, mae fe'n groeso achos ni'n gwybod bod y bobl yma'n gallu cyfoethogi ein cymdeithas ni a'n ffordd ni o ymwneud â'n gilydd fel cymunedau. Mae fe'n rhywbeth mae Cymru fel oedd Aled yn sôn a traddodiad hir o wneud. Mae gyda ni draddodiad gwahanol yma yng Nghymru, ond dwi'n meddwl bod angen ffurfioli falle yn fwy creiddiol ac yn fwy eang yr ymgyrch gyfathrebu yma sydd yn mynd i ddangos y cyfleon sydd ar gael, ond hefyd dangos i'r bobl sydd yma yn barod pam i ni moyn creu y genedl noddfa yma. Dyw e ddim jyst yn rhywbeth mwyn rhywbeth, yn egwyddor mwyn egwyddor, pam fod yn bwysig, pam fod yn byth da. Diolch hwnna. Dwi'n siarad, Aled ddoi ato ti'n mynd eiliad, ond siarad a'i llaw i fyny fanna hefyd. Yes, I wanted to say something about that. So I've been awarded a place in developing writers of color. That's a huge anti-racism campaign, and I was lucky. I won with an essay about police violence.
And so we are 12 people. And in that program, I learned that there is huge effort put on that to develop the curriculum to make us the mainstream writers of the future who are read at schools. And that's unbelievable. That's just the time of it. So it's time. We cannot rest on it. It is something ongoing. And it is also in England, but I remember it was difficult to write about such things in England when I was living there a couple of years ago. But so that Wales is doing that already. I think that's quite important. So the curriculum has also been accepted, the suggestions and the recommendations. Diolch. Ac Aled, dwi'n meddwl bod gwersyll Penawlyn yn Sir Benfro falle wedi dangos i ni bod yna agweddau gwahanol a chadarnhaol yn bodoli yng Nghymru hefyd. Ydy, diolch Sian, ac mi oedd hynny yn drawiadol iawn yn herma yr elfennau ffiaidd yna yn lleol yn codi ac yn protestio, roedd Cymdeithas Ddinesig yn arbennig o dda. Ac yn fyr, Sian, swn i ddweud, efo yr cwestiwn penodol, beth sy'n allweddol ydy bod ni'n llawer mwy hyderus fel Cymru yn y ffaith bod ni'n wahanol, bod ni'n hyrwyddo gwleidyddiaeth sydd yn wahanol, a bod hwnnw yn gynhwysol yn herma bod yn Gymraeg a hefyd yn Gymraeg. A dwi'n meddwl, Sian, y lle dwi'n byw yn y Ffryn Cynnon, mi yna boster anfarth etholiadol allan gan un plaid arbennig yn dynodi bod na gost aruthrol i 310 o gannoedd y filoedd yn dod i'r ynysoedd yma a bod nhw ddim isio cynllun Cenedl Noddfa a Blaid Lafur, fel ni ddweud o. Be dwi'n meddwl sy'n gadarnhaol, a mae'n rhaid i ni gofio hyn, yn etholiad mis Mai, daru na un o'r elfennau yna ennill sedd na hyrwyddo i hachos gweitha'r ffieidra yna. A dwi'n meddwl bod yr narratif gadarnhaol Gymraeg progresif yna yn dechrau treiddio trwad, ond mae yna waith cyfathrebu i'w wneud eto. Diolch yn fawr iawn. Cwpl o sylwadau eraill wedi dod fewn ar y Q&A cyn i ni gloi. Beth Thomas yn ymateb i'r drafodaeth gyna gan ddweud bod y sylwadau'r ffilm yn deimlo fel baba newydd anedig yn drawiadol. Mae methu a chyfathrebu'r lefel uchel yn ergyd i ffoaduriaid proffesiynol. Mae'n deimlad o golli statws a cholli hunaniaeth fel pobl addysgiedig proffesiynol. Mae helpu gyfathrebu'n hanfodol ar gymaint o lefelau. A wedyn Angan Abdullah wedi cael y profiad o weithio gyda ffoaduriaid o Syria yng Nghymru ac yn tynnu sylw at yr her, dyn ni gwir, o ddysgu ieithoedd a dysgu dwy iaith a falle'n codi cwestiwn ynglyn â oes angen rhoi blaenoriaeth i'r Saesneg yn gyntaf i helpu pobl i setlo. Mae hynny'n drafodaeth allan i gael yn ddi hi hunan, siŵr o fod. Ond mae hi bron yn hanner dydd, felly dwi'n eisiau diolch i chi fel panelwyr am gymryd rhan a hefyd i chi yn y gynulleidfa am yn dilyn ni ac am holi'r cwestiynau. A dwi'n meddwl na i roi'r awennau yn ôl i Catherine i gloi'r sesiwn. Diolch yn fawr iawn. Llawer iawn o ddiolch i ti, Siôn, am liwio drafodaeth hynod ddifyr, dwi'n credu. Dwi'n siŵr bod pawb yn y gynulleidfa yn teimlo bod ni wedi cael drafodaeth eang ar bwnc sydd yn ddyrus, yn dydi, lle mae yna gymaint o agweddau, ond mae'n deimlad da bod ni yn gwneud camau i'r cyfeiriad iawn yma yng Nghymru, ond wrth gwrs mae'n sefyllfa sydd yn heriol, yn enwedig gan bod y grym datganoledig ddim gyda ni i reoli'r sefyllfa yn llawn. Ac yn dangos hefyd cymaint ydy'r pa mor amrywiol ydy profiadau pawb, a cymaint o angen mae ar lefel gwleidyddol, ar lefel sefydliadol, ar lefel mudiadau ac i ni fel unigolion o ran y gefnogaeth ni'n gallu rhoi i bobl. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am gyfrannu i drafodaeth mor ddifyr.